Adda iti pagsasao nga age doesn't matter. Makuna po daytoy para iti sumagmamano as senior citizen. Iti panakarambak ti Elderly Week Celebration 2025 iti ili ti pasukin, impakita da asaan na malimitaran ti tawen ti may sa atao iti panag-enjoy ti biag. Sumagmamano kadakwada ti nang ibida pa iti talento da asumala, ken kumanta. Ako magawa. Ti selebrasyon ket adaan ti tema nga embracing age, living a life with dignity and purpose. Numan minsan laeng kadatawen iti aktibidad, dakelabanag daytoy para kada iti senior citizen. Ito yung Elderly Week celebration. This happens every year. Basta kasi panawanin, we celebrate Elderly Week in honor of the senior citizens. Tapno ma-uplift mo tigijay pati senior citizen nga haanda lang agigyan yan tabalwalay dapat we have here this event for them to come out, render numbers na dito tatagkan kanta, and then sometimes they also dance and keep them moving. Marigsakan ti mangidadauli iti Office of the Senior Citizen Affairs, gaputan na talged ken aktibo dagiti pada na senior citizen iti ilida. Huna nang agserbida kung mga inspirasyon kadagiti agtutubo ken saan dang agbuteng alumakay ken bumaket. Imbingay na pay iti tips, tapno iti kasta ket masigurado ang ma-enjoy ti maysa nga individual iti biagda apaman nga agbalinda a senior citizen. Hindi tutubo, they have to be they take ayos in the career da so that when they grow old they will not go poor. Awatin da binulan aside karete the pela sang the pela business da tuloy-tuloy narigat yamin lumakay ka bumakit ka habang pang source to income mo, and for that ko na mga dete ipipand tiro to stay young, just have your inner self healthy. Tapno you can project a younger look, and always bear in mind that health is wealth. Take care of yourself. Maysa ni Nanay Arceli kadagiti nakipagpaset iti aktibidad. Aminado isuna nga adda dagiti panubok asang sangwen na ken dagiti pada na a senior citizen. Ngimbalaksid kadaytoy kunana amarikna na iti suporta ti komunidad ken nagyamyaman gaputa adda dagiti na isagana a pasken para kadakwada kas iti Elderly Week celebration. Makuhaan kami mata, at least agdodokot kami nga kastoy. Ken alakit mausar na tamat digiti arwaton nga kakastoy ang Pilipinya na once a year lang. Hangman narigat mo, agumot magrigatan niya. Kadawyan data. If overall ma'am, may enjoy moment laeng iti senior citizen life. Uwin takas di ko makakadwam dagiti pada manatataengan, hanlang nga dagiti oping. At least adot paris mo nga nataengan, hanlang siksika. Ititawen na 71, may sa abanag iti kang runaan nga ipagpanpanakkel na. Di pagpanakkel ko na tanong ko kasi nga edad ko, medyo Ano tawen tayo ma'am? 71. Nasken ang may parikna kadagiti senior citizen iti kinapategda iti komunidad. Noan yaman dagiti dagok analasatan ken banag anagunod iti sibubukal a pagilian kadagiti napalpalabas a dekada. Makuna nga isuda dagiti kang runaan nga intayo pagyamanan. Mark Magdirila, Balitang Solid North.